Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday sa mga happy birthday, Lola. Thank you. Happy birthday, Lola. Thank you. Happy birthday, Mami. Happy birthday, Mami. Ay, sabihin mo. Thank you. Happy birthday. Dito po kami sa exclusive restaurant. Dito sa, sa Fairview. Ito po ang pinakamahal na restaurant dito sa Fairview. Dito po kami sa Chow King. Chow Pan. Ito po ang ultimate pansit, cropek, buchi. Yan po si Yummy Boy. Lumaki na po siya. Hindi na po siya Yummy Boy. Yan po si Boy Perfect. Boy Perfect. Boy Perfect. Yan po nanay ni Yummy Boy. Kain na po tayo.